Nah ini lur, burung kacer yang gampang mandi, yang seneng banget sama yang namanya mandi lur. Saya tuh paling seneng punya burung kacer yang gampang mandi, yang seneng mandi lur. Kenapa alasannya lur? Karena burung kacer yang mudah mandi, yang seneng sama yang namanya mandi, itu bulunya gampang banget rapih lur, cepet rapi, jadi kelihatannya tuh ganteng lur, kayak yang punya. Nah selain itu lur, gampang gacor dan juga gampang banget buat adaptasi.